Be, sayo na po, sayo. Hello, P1. Maayong hapon. Maayong hapon, P1. P1. P2. P3. Hello. Hello. Sayo daw yun na siya. Bugirua, ginaman ng P1, oy. Sus. Gisayaw. Sayaw mo talo. Magiro Posing gid is P1 sa kamera Hello P2. Hello P3. Dawa mo dan sila love. No. Basta tawagon lang pangan. Hello P1. No, sayo no. Magiro gid P1 oy. Hello. Hello P3. Where are you going, man? Ha? Sabi na kung natulog ka. Hello, P1. Yes, Margaret. Si Margaret, gisapot. Now, look at Margaret. Tanaw siya ni mo lab sa ubos. Manay sila ba tawagon. Hello. Hello, P1, P2, P3. Wala. Dance, no? No, kita siya sa mo. Basti! Ano sa Basti? Si Basti ka nagselos. Ari na sa tani Basti. Kumusta man ka diya Basti? Nagselos ka? Ha? Or giuhaw ka naman kay water Huy! Patagad ay. Ano man ka? Nagselos day ka ni P1, P2, and P3. Ha? Silo si Basti, love. Hello. Oh, hi. Hi. Hello. Nabasayo lang, no? Hello. Nagsilos, lagi lolo. Nagsilos si Basti. Tingog na. Hello, P1. Ayo, Bas. Maaw-aw ginirong Bas. Sing, ha? Hello, P1, P2, P3. Hi. Say hi, Ate Margaret. Nawa, Tawa na. Bye-bye. Bye-bye, P1.